vandage. He foortert vandage. So? Ja, un wat ik noch seggen wull, den Schoolmeester will van Namiddag bi uns kamen. Den Schoolmeester? Och Junge, wat hest du nu al weer utfreten? Utfreten? Weet ik nich. Wannehr will he denn kamen? So üm 3 Ühr. 3 Ühr? Du leve Tiet, dat is ja foort al. Kumm man binnen. Den Schoolmeester is dor? Noch nich. Ach du Auwens Leev, pass op. Kumm man binnen. Den Schoolmeester is dor? Ei, noch nich. Dumme Junge, maakst mi ja noch heel dör mekaar. Pass blots op. Men nu kriggst wat op Jack. Menschenstiet. Nu man bedaard, nu man bedaard. Goden Dag, Herr Müller. Man nich so opgeregt. Et spiet mi, dat et wat later worrn is. Oh nee doch, de dumme Junge. Kumm mal binnen, Herr Schoolmeester Meyer. Tja, worüm all ik hier bün? Dat kann ik mi woll denken. De Junge hett weer wat utfreten. Nee. Wat is doch wat. Nee. Klaas, kumm mal na binnen. Kannst ja wat gefasst maken. Nee, ditmal nich. Kumm hier hen, Klaas. Hier, de 20 Euro sall ik di geven. Ik kann nix mehr seggen. U Junge hett en Knippe bi mi ofgeven. De harr he funnen. Dor was heel wat Geld drin. Unse Junge hett en Knippe funnen? Ja, un unse Nabersch Fro hett den verloren. Un de 20 Euro hett se mi eenfach mitgeven. Finnerlohn. Hest goot daan, Klaas.